TNM ព័ត៌មានពិតគ្រប់ទីកន្លែងអរលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាព័ត៌មានចុងក្រោយគឺព័ត៌មានគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍មួយកាលពីថ្ងៃទី22ម៉ោង9កន្លះព្រឹកនៅតាមដងផ្លូវវែងស្រេងសង្កាត់ចោមចៅ2ខណ្ឌពោធិ៍សែនជ័យមានថាគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍មានជនទី3យកឡានមកដឹកម៉ូតូដើម្បីសង្គ្រោះបំភន់ភ្នែកមន្ត្រីសមត្ថកិច្ចប៉ុន្តែចៃដន្យសមត្ថកិច្ចមកដល់មកទាន់ប្រជាពលរដ្ឋឃើញក៏បានឈូឆរចាប់បានទាំងឡានឡាននេះគឺក្រុមហ៊ុន G2000 ដែលនិយាយភាសាកម្ពុជាដែលភាសាខ្មែរយើងគេថា G2000 អញ្ចឹងហេតុអីបានក្រុមហ៊ុន G2000 ហ៊ានលូកដៃមករំដោះអ្នកដែលបង្កគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍បែបនេះហើយធ្វើឲ្យអ្នករងគ្រោះបាក់ជើងយកទៅឯមន្ទីរពេទ្យបច្ចេកទេសសុំចាក់វីដេអូនៅពេលដែលសមត្ថកិច្ចចាប់អ្នកមករំដោះបាទអរអរអរអរឯងញ៉ាំជាឯងទៅណាឥឡូវហ៊ានទៅណាបាទមិនសំបីសមត្ថកិច្ចក៏គាត់ដែរបាទសំបីតែថាលោកនេះប៉ុះបាទផ្ទាល់មកក៏ស្ដាប់ដែរបាទក៏គាត់មិនដាក់ពីមិនណាបាទនេះបាទពីនេះអរលោកលោកស្រីនៅនាងកញ្ញាឃើញហើយថាវីដេអូអំបញ្ញមិញគឺវីដេអូផ្សាយផ្ទាល់ដោយសារព័ត៌មាន CS ដែលថតយករូបភាពនឹងផ្ទាល់តែម្ដងហើយ CS គឺដៃគូសហការជាមួយទូរទស្សន៍អនឡាញ TNM បាទឥឡូវនេះឃើញវីដេអូច្បាស់ហើយជនដែលមករំដោះនោះឥឡូវត្រឡប់មកវិញសមត្ថកិច្ចបានដោះលែងធម្មតាកត់កំណត់ហេតុអីហើយបានដោះលែងជនបង្កនឹងបាទដោះលែងជនបង្កសួរថាអ្នកដែលរងគ្រោះក្រុមគ្រួសារនៃរងគ្រោះគាត់អត់សុខចិត្តគាត់ឮតែដោះលែងនឹងបាននេះថាស្មានតែដោះលែងទៅឲ្យទៅអស់ប៉ុន្តែខាងសមត្ថកិច្ចឬសារព័ត៌មានបានប្រាប់ហើយថាសមត្ថកិច្ចនឹងកោះហៅនៅថ្ងៃស្អែកមកពេលព្រឹកនេះនឹងដោះស្រាយរកខុសរកត្រូវដើម្បីដោះស្រាយសំណងគ្នាទៅវិញទៅមកប៉ុន្តែអ្វីដែលខាងទូទូអនឡាញ TNM នៅតែចងចាំនៅតែចាំមើលថានៅថ្ងៃស្អែកទី25ហ្នឹងថាតើការសម្របសម្រួលហ្នឹងបានកម្រិតណាបើមិនបានកម្រិតណាសម្របសម្រួលសមត្ថកិច្ចត្រូវតែបញ្ជូនសំណុំរឿងទៅតុលាការបាទវាមានប្រមាណករណីនោះបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបង្វល់ដល់សមត្ថកិច្ចធ្វើយ៉ាងណាកុំឲ្យជន់បង្កនោះឬក៏អ្នកដែលបង្កនោះឲ្យរួចខ្លួនតើនេះបានព្រោះធម្មតាទេថាកើតហេតុហើយតតែក្តាប់រឿងនឹងឲ្យមូលអញ្ចឹងខ្ញុំសង្ឃឹមណាស់សមត្ថកិច្ចសង្ឃឹមណាស់បាទកុំឲ្យដូចសមត្ថកិច្ចមួយចំនួនសមត្ថកិច្ចមួយចំនួនអ្នកខ្លះប្រព្រឹត្តដល់គ្មានប្របាយទេបាទតែប៉ុណ្្នឹងប៉ុន្តែខ្ញុំសនុំពោបាទលោកអធិការនៅខណ្ឌពោធិ៍សែនជ័យជួយពិនិត្យរឿងនេះឲ្យបានម៉ត់ចត់បាទសូមបច្ចេកទេសចាក់វីដេអូដែលជន់រងគ្រោះដែលគាត់និយាយពីសារបានសូមជួយមកវិខែតកែវដើម្បីធ្វើដំណើរហ្នឹងមកភ្នំពេញមកលក់ដូរចាំកូនរៀន2មកភ្នំពេញហ្នឹងជិះមកដល់តែទីតាមលោកជាតិលេខ3ហ្នឹងជិះមកដល់វងមូលហ្នឹងខ្ញុំក៏វាបតស្ដាំបន្តិចទៅកង្កើតងាកទៅផ្លូវវែងស្រេងហើយក៏ឃើញមានគេបតដែរចេញពីផ្លូវខ្ញុំជិះហ្នឹងខ្ញុំបតតាមគេដែរទេខ្ញុំបតទៅឆ្វេងបន្តិចដែរដើម្បីចូលឲ្យផ្លូវឡើងទៅសហព័ន្ធរុស្ស៊ីហ្នឹងផ្លូវលានយន្តហោះបតដល់ហើយដល់កន្លែងគេមនុស្សច្រើនណែនហើយមកវិលិចមកវល់ពុកផាំងហ្មងខ្ញុំមាននេះណាខ្ញុំមានម៉ូតូខ្ញុំមានលឿនណាខ្ញុំទុកយកជើងជ្រេងជ្រេងទុកហ្នឹងពុកផាំងខ្ញុំដួលដល់ខ្ញុំកាន់តែឃើញអាហ្នឹងវាដួលដែរខ្ញុំ
nâng lên mà dũi lên được chơi mơ sạch ôi cái chuối ban cái chuối chia chân cái nó nóng cái chuối khá là hình mên đôi nẹ cả xe nè ấy tay bật lý ở toàn khơi mà ăn máu đây nhưng ở toàn mình khơi bật lý máu lưu cái hào bật lý hào là ăn bếp nóng bà mòm ăn là ăn bếp máu nóng bà bật lý gọt màu khỏi đây ta bật năng và này cứ chỉ sát hàn là thiết nè chấm ngứ đài cọt cột nặng chả là chó cà bị ngày tì mà phầy phí khai ụ sập phía cho nên bị phòn mà phầy mũi chấm nói cắt hai cứ nơi lâu về sẽ sừng cắt phô sàn chạy phí khăn phô sàn chạy về cho nên nồng bình đài cột nặng đòi một tố chuẩn bằng có bạn bạc và được chuyến hơi của bạn bọc con bạn đà lòi rồi buộc bạc cho ăn chương phí thì lâu nít cũng không thể bạn phở cà viên cắt đặt đây hả? Nắng ấy một tô bọc một tô bây giờ đó một tô bọc một tô phần tái một tô nắng bọc dương nắng hoa lan hai tụ bọc dương là rồn cụ mặt trường nè hai bần tọp thằng pi ca bọc rồi hai cứ chuẩn bằng có miền kia bạc phụ chùm nụn bay nét miền chi một tô PCX năm pi pon tập bay một cướng hai nâng rực dân rồi bọc cầm hôn chi pi pon một cướng cứ một lực một tô rồi bỏ chun một có đặt được nông lan hơi chi ban kịch luôn từ có phần tai ban phải chia phù rót nơi còn lại cả hai nẹt xa là bồ là miến nâng sự mặt được cách ban tam đầm bay khót luôn chun một có hai đường bạc phụ bàn bàn top pi khót luôn ban hơi sự mặt được cách có ban mình chun chôn bằng co prom thật bạc phu nâng vật thọ táng miền rực dân rồi bỏ cầm hôn chi pi pon nâng tới nực cô má ra tập má pop cà cạp mùi hái cọ ban phơ nó gồm nọt hạt mùi dùm nún cọ bàn tay nực cô má nơi pop cà cạp thì mùi nút mật ban hot chôn bằng co hay đừng bạc bụ rôm tiếng một thọ táng đá bàn đặc nồng một tố đá bằng co ôi chôn rôn cụt cụt nạ ní túc nứ nó cố bán bọc cả cà tì cứ bán ôi từ lọc tớ tiệt vinh chùm nói chẳng ôn nít phơ ôi chôn rôn cụt miên kiếp ảnh dụt thịt hố giang khăn đòi quát trâu mốt để xâm rạp xe bá nơi mình tì bếp ai kì chún mùi cần lái miên chú mốt thá mình tì xâm rạp xe bá nâng xâm phúc sân mà rì nơi tôn mút à ca sĩ diên than ân rạ chiết phô dân tổng nông bình dương ní đói chún bằng co rôn thường bạc phụ mật bán cho cha sầm rọp sầm rúa rư cọp đo nâu sầm nón đầm bay ói chân ruông cruốc tự tù lạc bán nâu phiếp dư tịch hồ tề rồi hốt một đo phê ni có sầm mặt ở cách mình miên vì thiên là cá tờ lơ chân mong có luôn đừng bạc phụ đài được chân hai nông niêm nhóm hai đừng chân ruông cruốc nắng cót mà nẹ hai nâng phổ phôn được bỏ cót có nợ khăn nông rất là ca hai ca nâng đá có vần tay phốn còn tại đuối mình bố bạn này bạn chứ còn tay trời có ba vần tay bình xấu dưỡng bàn chùn cót tự scan có ba thái cư ở đây thì còn tại cót miền phanh hả sau cập hiếp rồi cót miền ca phật phây tọc slot cót nợ khơi nợ rất là ca đá rôn rụt nặng nụ
chúng nói chẳng ổn này hai cư mình toàn miên phiếp dụt để thua một đó công cụ xá dương hai đường chân rung cụ tê được chân này hai nhóm bác đại tờ dịp ôn và chân rung cụ rộng trang và phôn côn miên tỷ ca ẩm phiêu ở niêu đó lốt ở kẹt này dụa xa đồ phô là miên hai đứng nhẹ xa đồ phô là miên đến ổn mẹ ta chui sọc sai hai nâng chui xoay xoay như rốt hiếp dụt tịch thua ôi phụ yên kinh nhóm phòng đòi xoay như rốt nội chân bằng co rôn tiền bạc phụ đám bay mốt tật tu khó trấu chung phụ mốt kỳ bạc xôm ở cùng ông bánh mình ní chân rôn cổ ba này dây hai nịch ông bác ta hẹt cát lại bà ai lên ní xôm bóng phôn đập krom cổ xa này lúc mâm tếp bà krom cổ xa còn xôm bà chạy cái này chạy nó ở với đại quát trong ban áo ấy miên cái hai tháp phiếp dứt thì thoa chun đo không cứu xa cọt chạy thế xong trình bạc chìm điệp xuống phục mai bóng ôn chẳng ọc ní nâng nhóm bát cư chi ôn pro rồi bỏ chân rung cứu đại chung mù mòm tếp để cọt ban cút nát chả cho cả vị thái tì mà phải bí khai ưu sử phía cho nằm bí bọn đọc mùi vì lìa mong và hai chi phổng bốn xa sập nhật tì bật chẳng đôi nhóm bê nú cô mình ban được nông tình lại anh cả hai đây tại sao để nhóm nợp nông bính hơi bọn bọc gót ban tâu xùm ra nấu tiền nắng nấu sọc cầm nợ nắng và hai chị chieng mặc hai chiếc pi khai hơi đời xa pành ha covid đó cũng buồn tu phong hay đời xa miền ca lọc đòn ti cầm phong cọt cọ ban tận nấu sọc cầm nợ mùi gì kia phần ta hốt một đó ngày ti mà phải pi khai u sập phía cho nam pi pon phải mùi nắng cọt hai nưng phổ phun được bỏ cọt nắng ban làng một thì cầm nông bình vĩnh đập bay thôi cả lục đô dục prạ cột cung ở cồn cồn pi nè đại cầm phong sắc xa điên sốt nơi thì cầm nông bình nè phần tá chi ạ có xóa còn ban phơ đầm ná mình toàn đo cô đào tê còn ban phơ đầm ná một tam phơ chi lịch bay đòi một đo đồng vùng mu tròn chào hái dương tứ bọt sẽ đám đầm bay lang trục can flow về sấy hơi bọt về từ lọc một vĩnh một can flow hạ con rùa xí con to đầm na một tám liền dồn hót đầm bay từ tiệt chua một cốt phơi ca lục đầu vĩnh con tá đòi hạt ca nó pe nu cứ cọt bàn chua nó hạt ca cút nạ trả chó cứ bồng co lang đòi mình mũi đã mà tam phụ lý pháp quát không ai nhấn quát ở dụ hai chữ đọc bằng bảy chữ nam đọc bằng bờ đọc bằng bảy chữ nam nấn quát ban ba một tô mà âm đế là đắc một tô nấn cứ quát ban phơ cá ở cầm hôn chi pi pòn quát từ chữ một cái lực nó nông cầm hôn nằng chẳng quát ba bò nấn lẽ khả năng lươn phụ hát rùa thơm ở đá ca na miền phâu bọt lọc cõi để bị chia bởi rốt tu tâu thuê ca chlong đầm ná bê để miền phâu bọt dương trâu bật thoi lửa bươn đầm bay dương mơ thả ta miền nhẹ bọt tu lọc cõi đưa gọt phần tay gọt mật ban cổ rúc tu tam chú bạp trả cho trâm tâu tế gọt ban bạc bò nọc nông lửa bươn lươn hai va rật chún gọt ban một bọc chom bong pro nhóm đã có cầm phong tại bọt từ lọt tàu plus hạ pan rusi với mặt đa loại bạc trường trên mặt đòn ní dương tha chia cầm khóc đã chết tận na có phần men có phần tai việc chia bọt là mượn muối bẹp phong từ nâng cho bạc trà chó hơi bẹp phong từ nâng ca đa mình miên ca trong thời gian được nâng ca bạc bọt bọc luồn mà giá tiết
bản tập 2 ca để bằng co miên cốt nạc đó nè tây hai nè thêm tiền cốt bàn tê hào bạc phụ bỏ cốt tiệt để miên khí nha bây nè để nhóm bàn thà thơ ca nộp nông cồng hôn chi bí bòn năng dì mùi khí nha miên dục nô rực dân bỏ cồng hôn chi bí bòn năng một mùi trướng hai nâng miến mô tô PCX Sử dịch nam bí bón đọc bấy mở cường tiết chi mộc có vận tái mật bán chi mộc đọc bấy mộc mơ chôn rôn cua rư có chui xâm rùl chôn rôn cua tế bái chi nôm khnia mộc lợt dục mô tô đai bằng co hai đặt từ nông rực dân hát bao kịch luôn. Ní cử chi em tôi chở rắt muối rồi bỏ chân bằng có hai nâng bạc phụ. Có phần tá chia sầm nang là ô đai đời xa tầm miên về chia phụ rốt nhạc xa là phô đầm miên hai nâng phụ lý ban mốc đầm bay tam tám bạc phụ rồi bỏ chân bằng co nút tầm bày chạp dốt nữ rực dân đá nom dốt mô tô bằng co hai nút tử mình tay chân bằng co cót hát tờ nà thì cứ cót nơ lại nâng cót mê nó bút phân nằm mê nó bút ngôn đề nó bút xra của cót mòm tì bếp nhầm khơi này xra lắm cứ đạch đạch cho lại chứ kết lại ấy tích tui tê lọt tích tui tê cót ai đá ấy bàn thò mà đà bản tóc một tí xa mặt cách màn khót rực dân nụ hãy nhóm khơi miền nẹ xa phô ở miền cháu đá cứ sự cam ở phiếp rồi bỏ bỏ cả lực nó có nông cồng hôn chi bí bó nè thơ cơn nè chỉ mùi xa mặt cách và cây tha to quá chỉ mùi xa mặt cách rồi hốt đo xa mặt cách chạp kia này hai miền đôi chị đặt khăn học tiệm nhóm mở cho bạn chẳng nó không nóng người dân so mình chẳng khơi như thế sống mặt được cách có khơi nhầm pi ế để giá bót rồi bót không tùm nâng trang của mà nẹ năng đây có vận tài mua là hai chi chậm bóng muối vận tốp ổng pi sống mặt được cách dược bạc phụ rồi bót chân bằng có rôm đường chân bằng có hai nâng rực dân đại bán sầm rùa đắc nâu mô tô đai bằng coi cực nạc đòi chân rôn cực nút tục đó bóc nó cố bá rất tập bá sẵn cắt cả cà ti mùi hai thơ ca thơ cất tra nó cũng nọt hai rồi rồi hai mình ban phần man có ạ à, thì cá bóc cực cà tăng oi chân bằng có hai nâng phạm phụ và bỏ khuôn từ lọc tập tiền vinh ọ rôm tiền dốt mà rốt dân đài chìa ốp và co chuối xùm rùl đập bay ở dốt nô mô tô đài chìa hai bằng co ở chân rô cụ nạn ý từ lọc tới cầm hôn vinh tiền ní so bình chạy khơi tha ta xa mát tập cách cót miến sầm nẹp thiếp chấm phu chân rôn cru đai lực tề nực nông ca đo sái tột tam nỉ tệ vị thị cho bạn nắng dương trâu mơ phiếp chạy sá đầy chẳng ta dứt tệ thô rồi bó chân rôn cru nơi gần lại nè nè chân rôn cru trâu tự trụ bán nở ca xịa báo ở lối ở cái khuôn rau vị ca trường điện bạch ăn pi gần nạt nè ở lúc lúc xảy bàn khơi hơi cho bác hai thả vì tổ miên ở hơi ông bánh bánh đá xa cả rơi dưỡng bàn chạy chùn ai lấy này rong trăm được khai sạch ta dứt thì thua miên trong bộ chân rong cru đai rưu tỷ hạc nhóm có sân nông bó đó lúc ạ tì ca nơi khăn bố sàn chay
mê ta chui bằng răng nâng mơ ai miên phiếp dư thịt thoa chun đo bà chi bà ruột Campuchia dừng. Xôm ọ cun. Ở lưu lục xoay nâng niên cây nhá, xôm bát xa em bà rá, xôm lùm on cái nâng châm riêp lìa. Xôm ọ cun. Phiếp là ọ ạc chó rồi bỏ mê đi mệnh. Mê đi mệnh, thoa mà chịt bịch, xâm rác bịch.